Menurut saya bagus untuk pertumbuhan anak ini. Iya. Kemarin batuk, tapi sekarang udah nggak begitu gitu loh. Bisa sembuh lah. Heeh. Ya. Sebelumnya sering Sebelumnya batuk. sering batuk. Pas ini kok udah 2 mingguan lah, batuknya itu berkurang. Terus sekarang sudah sembuh. Sekarang alhamdulillah sudah sembuh. Makanya kemarin itu susah kan makan. Kok setelah minum ini ada perubahan. Mau makan walaupun sedikit mau Minta gitu ya? Iya minta. Kadang ya menunya minta dipilih ini gitu, tapi mau. Biasanya itu enggak mau. Oh gitu.